วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ PassportJS และ Authentication อย่างไรในแต่ก่อนเราเรียนเกี่ยวกับ JSON Web Tokens และใช้นั้นข้างใน Local Storage และใส่ข้อมูลข้างใน JSON Web Token และ decipher code ข้างใน backend ของเราแต่วันนี้จะแสดงว่าใช้ frameworkของ authentication เรียกว่า PassportJS ไม่มีหนังสือเดินทางมีแค่ PassportJS so documentation ของ PassportJS ที่นี่เราจะใช้วิธีการของ authentication และ configure ใช้ username and password และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการของ Twitter, Google or other methods ใช้ได้กับ PassportJS วันนี้เราจะตั้งใจบน username and password วันนี้เราจะสั่งอะไรครับสั่ง site แบบนี้ Welcome to the PassportJS authentication tutorial มี register user มี login user และมี profile ของ user และมี logout option ด้วยและข้างในนี้มี register user user 1มี password และ register ได้ครับโอเค awesome register แล้วและ user 1ไม่มีlogin or maybe username hey invalid username or password login ถ้าเกิดว่า username ถูกหรือ password ไม่ถูกมี invalid username or password login awesome okay pretty standard so ตอนนี้จะ login ได้ครับ hey มี profile มี user 1และทีนี้ผมเขียนว่า user ID ของ profile ด้วยถ้าเกิดว่าผมจะ refresh ทีนี้ cool okay awesome nothing special และถ้าเกิดว่าผมจะปิด browser และเปิด browser อีกครั้งและ localhost port 3000และไปถึง profile ให้ข้อมูลจะอยู่ที่นี้ด้วยครับ wow alright so เกิดอะไรครับอยากแสดงว่าข้างในนี้มี console ขอโทษครับมี network และมีทีนี้มี cookies ข้างใน request header hey ไม่เคยมีประสบการณ์กับcookies จะแสดงว่าใช้ cookie อย่างไรและ install ติดตั้งอย่างไรและถ้าเกิดว่ามี cookie ข้างใน browser อ่านอย่างไรด้วยครับ so มี cookie ข้างในนี้มี expiration เมื่อไรและหาอย่างไรข้างใน browser ของคุณอย่างไร so we go to privacy and settings และข้างใน cookies and other site data ที่เด็กมาถึง settings ที่นี้และข้างใน settings ไปถึง privacy and security และมี cookies and other site dataมาถึง see all cookies and site data search for your local host และมี connect SID และมี cookie ข้อมูลที่นี่มี expiration ของ cookie ที่นี่ด้วยครับและมีปกป้องด้วยครับ protected cookie as well so we're just going to build this basic thing out แต่ใช้ cookies ไม่ต้องใช้ JSON Web Token และใช้ PassportJS ใช้ session cookies or express session package และใช้ cookie parser package ด้วยและหลังจากนั้นถ้าจะ log out user logged out successfully cool so log outไปแล้วและถ้าเกิดว่าอยาก refresh ที่นี่ hey please log in again hey okay cool so ใส่ tab ใหม่ยังไม่ log out แต่หลังจาก log out จะแสดงว่า hey we need to log in again so we can go to login or we can go to register ไม่มีปกป้องที่นี่ไม่มี private route ที่นี่เพราะว่าแค่อยากตั้งใจบน login and cookies and verify views so with that let's get started สวัสดีครับ okay so plan ของเราวันนี้คือ build out backend npm init install backend packages set up the backend for the database connection เริ่ม server และสร้าง basic routes controllers และ schemas และเราจะ test กับ postman ใช้ทั้งหมดเรา configure เป็นถูกต้องครับหลังจากนั้นต่อไปถึง front end build out our headers and layouts เราจะติดตั้ง routing และหลังจากนั้น set up basic pages register login logout และ profile pagesและหลังจากนั้นเราจะ set up Redux และมี Redux main store alert store และ user store และมี alert component ด้วยเราจะ test alert component และ Redux store ด้วยและหลังจากนั้นเราจะติดต่อ front end ถึง back end ของเราและเราจะเริ่ม configure register form ของเราข้างใน register form ของเราเราจะติดตั้ง form ข้างใน React หลังจากนั้นreducer ข้างใน Redux และ fetch call จาก Redux และหลังจากนั้น backend route and controller ข้างใน Express oops มี typo ที่นี่และหลังจากนั้นจะตั้งใจบน login form so หลังจาก register form จะตั้งใจบน login form คล้ายกันregister form และหลังจากนั้น
ทีนี้จะแสดงว่าใช้ PassportJS อย่างไรครับเราจะใช้ Passport local เพราะว่า Passport local เป็นวิธีการใช้ username and password authentication วันนี้ไม่ตั้งใจบนไม่ได้ใช้ Twitter หรือ Facebook หรือ Google Auth ใช้นั้นในอนาคตแต่วันนี้จะแสดงว่าใช้ username password authentication basic มากและหลังจากนั้นติดตั้ง cookie parser passport local และ express sessions และแสดงว่าใช้ทั้งหมดนั้นข้างใน middleware ของเราและติดตั้งทั้งหมดกับ server.js ของเราและหลังจากนั้นเปลี่ยนไป login route ของเรา login controller ของเราเปลี่ยนไปนิดหน่อยและรวม passport ข้างใน login so ข้างบนเราจะใช้ login form เหมือนธรรมดาในแต่ก่อนและหลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปถึงใช้ passport และหลังจากนั้นจะทำ walk through ใช้ cookies ข้างใน browser แสดง cookie อย่างไร clear cookie อย่างไรและเปลี่ยนไปข้อมูลข้างใน cookie อย่างไรและหลังจากนั้นเราจะสั่ง2 function get user หรือ verify user และ logout method ด้วยครับ so จะแสดงว่า documentation ใช้นี้อย่างไรและทั้งหมดนี้สั่งอย่างไรผมหวังว่าจนถึง login form ชินแล้วครับ so I'm going to go through this pretty fast ผมจะไปเร็วข้างในวิธีการนี้เพราะว่าทบทวนนี้เยอะมากในวิดีโอก่อน so let's get started so ที่แรกใน backend ของเราจะ build out npx create react app และเรียกว่า client เพราะว่าอันนี้จะใช้เวลานานมาก so let's just get that going in the background และทีนี้จะเห็นว่ามี client folder ที่นี่ผมรับ environment variables ของ MongoDB และ port 5000 so ข้างใน project ของเราจะแค่จำเป็นต้องinstall npm init -y และ npm install mongoose express nodemon.env concurrently และ bcrypt.js ด้วย bcrypt.js so there should be all the packages we need ผมคิดว่าไม่ลืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าลืมผมจะสั่งในอนาคต alright so นี่ package install และหลังจากนั้นมี node modules ที่นี่ make dir ที่นี่คือ server or backend so ข้างใน project นี้ there we go make dir server folder และ touch ข้างใน server folder server.js และ touch index.js และ make dir server มี3 folder ข้างในนี้ controllers routes และ schemas so ทั้ง3 folder นั้น whoops ผมเขียนผิดครับ and I forgot a slash ผมลืม slash ที่นั้น that's better alright so ลบนี้ and ลบนี้ได้ครับ there we go so มี index มี server มี controller routes and schemas ข้างใน controller routes and schemas จะ touch server controller user controllers.js และ touch server routes user routes.js และ touch server schemas user schema.js alright so มี user schema มี user routes มี user controller so ข้างใน index.js ของเราจะติดตั้ง database setup ข้างในนี้และข้างในนี้ const mongoose equals to require mongoose const let's do require .env และ .config และล่าสุดมี const client mongo client ที่นี้ so put this into ใส่ข้างใน try catch block const connect to database is equal to an async function try catch ใส่ใน try catch แบบนั้นได้และทีนี้ mongoose.connect ทีนี้ URI ข้างในนี้whoops async there we go
URI และ port so ข้างในนี่ console.log connected to Mongo client.connection.host และ app.listen ทีนี้อยากใช้ port และจำเป็นต้อง import app ข้างในนี้ด้วยครับ so console.log server started on port there we go console.log ถ้าเกิดว่ามีปัญหา Houston we have a problem error.message all right so มี connect to database ทีนี้จำเป็นต้อง import app ด้วยข้างบน so const app equals to require server.js เพราะว่าเราจะ configure app ข้างในนั้นและข้างบนอยากใช้ Mongo URI คือ process.env.mongo URI และ port process.env.port และข้างล่าง connect to database Mongo URI และ port perfect so ทั้งหมดนี้ติดตั้ง setup แล้วครับและเราจะไปถึงserver.js และข้างในนี้ const express equals to require express const app equals express และ app.use express.json เพราะว่าเราอยากเรียกข้อมูลจาก request.body ข้างใน project ของเรา app.use/user และข้างในนี้ user routes แต่ว่ายังไม่สั่ง user routes จะสั่งนั้นในอนาคตและ module.exports equals to app look on and let's just set up our package JSON real quick so package JSON ข้างใน package JSON มี4ตัวข้างในนี้มี start node server/index.js และ server node mon server/index.js และหลังจากนั้นมี client มี npm run start prefix client และมี dev มี concurrently npm run server npm run client แค่นั้นครับ so ข้างใน project ของเรา npm run we'll do serverเราจะเช็คถ้าเกิดว่าผมเขียนผิด Houston we have a problem can't read property of host undefined oh no so เขียนผิดที่นี้ so client.connectionลืมoh wait and let's try that one more time and there we go so connected to Mongoose Tini connected and server started on port 5000 awesome so ทั้งหมดถูกต้องและข้างใน server.js ยังไม่มี user routes so build out user routes ได้ผมจะเริ่มกับ user controller so const actually ขอโทษครับผมจะเริ่มกับ schema const mongoose equals to require mongoose const user schema เท่ากันmongoose dot schema มี empty document ที่นี้และ timestamps true และ strict คือ false และข้างในนี้ const user เท่ากัน mongoose dot model และข้างในนี้มี user และจะใส่ user schema ข้างในนี้และ module dot exports equals to user แค่นั้นข้างใน user schema มีแค่นี้ครับ
alright ข้างใน user controller const user เท่ากันเราจะใช้ user ในอนาคตและวันนี้แค่จะใช้ basic controller วิธีการ so or method ใช้ dot slash schema slash user schema และข้างในนี้ const let's do user list view async request response และข้างในนี้ temp response for testing response dot status 200 dot json message success alrighty canon module dot exports equals to user list view alright user routes ข้างในนี้ const express equals to require express the const router เท่ากัน express dot router และ router dot use slash or ในสถานการณ์นี้ router dot get slash list user list view แค่นั้นครับ module dot exports equals to router และข้างใน server JS มี user routes ที่นี้ใช้ได้ครับ so ข้างบน const user routes เท่ากัน require dot slash routes slash user routes แค่นั้น so let's run the server one more time make sure ไม่มีปัญหาไม่มี typos ไม่มีอะไร alright connected alright postman เปิดแล้ว and we can type in port 5000 get request let's do localhost port 5000 user and see what we get oh no cannot get user ทำไมครับเขียนผิดที่ไหนครับ so ที่นี้มี slash user port 5000 slash user และข้างใน routes oh ขอโทษครับ slash list there we go and message success awesome ขอโทษครับ so user list so I call this user list so we're good to go so ข้างใน notes มี build out backend build out our npm installed our backend tested set up backend for database connection started the server basic controllers test with postman done ตอนนี้เราจะตั้งใจบน front end ของเราครับ so we already did npx create react app ตอนนี้จะ build out header and layout so จะไปเปิดทีนี้และไปถึง bootstrap react and navbar so copy navbar นี้ได้ครับ so let's copy all of this และข้างใน project ของเรา cd into client make their source indoor client so ข้างในตั้งใจบน client directory ตัวนี้ข้างใน source directory source make their layout มี layout components และมี store ทั้ง3 folder นี้ข้างใน source และข้างใน layout touch source layout จะมี header.js มี layout.js alright so ข้างใน layout จะตั้งใจบน header so const or export const header equals to return alright มีทั้งหมด function ที่นี้ครับ so ข้างบนมี import container navbar และ nav ผมจะลบ drop down และ from react bootstrap แต่ว่ายังไม่ติดตั้ง bootstrap so ข้างใน client directory สำคัญมากข้างใน client directory เราจะเขียนว่า npm install react bootstrap at next bootstrap at 5.1.3 คิดว่ามี5. I think that's the latest version
that's fine และ React Router DOM React Redux React or at Redux.js toolkit so ติดตั้งทั้งหมดนี้ได้ครับและระหว่างติดตั้งทั้งหมดนั้นมี import link ข้างบนด้วย from React Router DOM all right so there we go และใช้ link ที่นี้ครับ as link to slash so default route as link to slash register และที่นี้มี login และที่นี้มี profile และที่นี้มี log out so มีแค่3ตัวนี้หรือ4ตัวนี้ครับ and we'll keep this as a link for now เราจะเปลี่ยนไปถึง function ในอนาคต so those are our links for a header so มี link ข้างบนที่นี้ไม่ได้ใช้ link ข้างนอกbrowser router so จะทำความสะอาด index.js นิดหน่อยและทีนี้ import bootstrap ที่เด็ก bootstrap dist css bootstrap main.css และข้างในนี้ติดตั้ง browser router all right และ import browser router ด้วยครับ so import browser router from React Router DOM okay so ข้างใน package JSON มี React Router DOM version 6 มาแล้ว so we're gonna have some changes in here hopefully ถ้าเกิดว่าตามวิดีโอนี้แล้วจะเห็นว่า changes ดูยังไง so ข้างใน header.js มี link ที่นี้ตอนนี้จะเพิ่มข้างใน layout so export const layout equals to ข้างในนี้จะเสียในเขียน props และข้างในนี้ return และใช้ div ที่เด็กและข้างใน div ใช้ header และข้างในข้างหลัง header ใช้ container และ actually ใช้ div ธรรมดาก็ได้ครับและมี props.children ใช้ container ก็ได้ครับ so class name คือ container there we go so มีแค่นั้นและข้างใน app.js ผมจะทำความสะอาดนี้ลบ app css ลบ app test ลบ log or logo ลบ report vitals ลบ setup test และลบทั้งหมดนั้น delete ได้ครับ so มีแค่ app.js index css และ index.js ข้างใน app css ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและเขียนว่า layout all right save นั้นได้ครับลบทั้งสองทั้งบนหรือข้างบนได้ and we should be able to ตอนนี้เขียนว่า npm run dev so เราจะเห็นว่าข้างในนี้ผมหวังว่าไม่มีปัญหาและเราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างใน localhost มีคนnavbar ข้างบนข้างใน react ที่นี่และมี react bootstrap มี home มี register และมีlogin profile และ log out so home register login URL ข้างบนเปลี่ยนไปและยังไม่สั่ง page ของเราและทั้งหมดนี้ถูกต้องครับ all right so hopefully you've been able to get this far and follow along with what we're doing so far all right หลังจากนั้นเราจะสั่ง basic pages ข้างใน component ของเราครับ so ตอนนี้ build a header and layout set up basic routing ทำแล้วและ basic pages เราจะสั่งตอนนี้ครับ so ข้างใน client เราจะสั่ง touch source
components และมี home.js register.js login.js and profile.js และมี alert component.js ด้วยครับ so มีทั้งทั้งหมดไฟล์นั้นมี alert component home login profile and register so ข้างใน home export const home equals to empty function และข้างในนี้มี basic มากจะแค่มี div และใช้ home or actually ใช้ card ได้เพราะว่าเราจะใช้ card ในทุกหน้าครับ so import card from React Bootstrap okay so copy paste เปลี่ยนไปคำศัพท์ home ถึง login เปลี่ยนไป home ถึง profile และ register และเปลี่ยนไป home ถึง register awesome และ alert component ล่าสุดครับOkay so สั่งทั้งหมด component และข้างใน layout ยังไม่ติดตั้ง routing ของเราครับ so ข้างใน app.js เราจะติดตั้ง routing so ข้างใน routing router react router DOM has new syntax so ทีนี้จะใช้ routes the routes used to be switch. This used to be switch. Switch has become routes. So import routes from React Router DOM. และข้างใน routes มี route นั่นคือถูกแต่ไม่ต้องมี beginning and closing มีแค่ path equals to เขียนว่า exact ข้างในนี้และเขียนว่า element ในนี้และ element มี curly braces และใช้ element คืออะไร oops เขียนผิด so we're going to have curly braces และเขียนว่า home ข้างในนั้นแบบนั้น so there we go and route is not defined ขอโทษครับ route there we go so ถ้าจะไปถึง home มี home ข้างในนี้แล้วครับดูแปลกมากเราใส่ใน card แต่ว่า card ไม่มี styling อะไร so เปลี่ยนไป styling นิดหน่อย so let's fix this up real quick และข้างในนี้มี background อยากใช้ let's try that for background color so we have a little bit of a darker background color และข้างใน card ของเราครับอยากใช้ margin 3 rem padding 3 rem และใช้ box shadow 8 pixels 8 pixels 8 pixels RGBA 000.5 Hey, do the kun cup. So let's go into that. Looks nicer. So register. My mira kang nai register. So young perm kang nai ni register path. Me comes up register. Let me log in. And me profile. All right และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ register login profile hey register login profile log out ไม่มีเพราะว่า log out เป็น function จะใช้ในอนาคตเปลี่ยนไปถึง on click function ทีนี้ so if home register login and profile sweet we are cooking so ข้างในนี้มี build out front end แล้วครับตอนนี้จะสั่ง Redux ของเราครับ so set up Redux and we'll do our main store alert store and user store และ build out alert component ด้วยครับ so ข้างใน Redux ของเรา touch source store มี3ไฟล์ข้างในนี้มี main store.js user store.js และ alert store.js
awesome so ข้างใน store มี3แล้วและข้างใน main store const store เราจะ import configure store from at Redux.js toolkit export const store equals to configure store reducer และข้างในนี้มี alert และมี alert reducer มาจากที่ไหนครับมาจาก alert store so import alert store from alert reducer from alert store there we go so ยังไม่ถูกเพราะว่ายังไม่สั่ง alert reducer so เราจะสั่ง alert reducer ข้างใน alert store so import configure or create slice from at Redux.js toolkit can pit create const alert slice equals to create slice และข้างใน create slice จะมี name ชื่อว่า alert initial state คือ show alert no actually เปลี่ยนไป turn false และ alert message คือ no และ alert variant คือ no awesome และเราจะตั้งใจบน reducers so reducer และข้างใน reducer show alert reducer state และ action และข้างในนี้ return state และ show alert คือ true alert message คือ action dot payload dot message และ alert variant คือ action dot payload dot variant awesome และเราจะ copy ทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไป show alert ถึง close alert และเปลี่ยนไปนี้ถึง false เปลี่ยนไปนี้ถึง no เปลี่ยนไปนี้ถึง no ด้วยครับ awesome และข้างหลัง export const alert slice actions equals to alert slice dot actions const export default alert slice dot reducer awesome so ทั้งหมดนี้ set แล้วครับ and ข้างใน main store ติดตั้งแล้วข้างในนี้ so ถูกต้องและข้างใน index.js เราจะเริ่ม or ติดตั้ง provider storeและ provider ไม่รู้ autocomplete ของผมไม่ถูก don't like it ไม่ชอบ oh there we go import provider from React Redux import store from /store/main store alright เราจะเห็นว่าข้างใน project ของเรา developer tools ถ้ามีปัญหาข้างในนี้ and no problem so far awesome so everything is looking good so far alright so มี Redux store แล้วเราจะตั้งใจบน alert component และแก้ไขนี้ real quick so ข้างในนี้มี2ตัว dispatch และ use selector so const alert equals to use selector my auto imports do not work at all ทำไม state dot alert และข้างบน import use selector use dispatch และข้างในนี้ from React Redux const dispatch equals to use dispatch
all right และข้างในนี้ alert dot show alert also div dot alert เปลี่ยนไปนี้ถึง backticks there we go alert dash alert dot alert variant และทีนี้ alert dot alert message so that should be for our alert และเราจะลบ alert หลังจาก5 วินาที3 วินาที10 วินาทีก็ได้ครับ so alert dot show alert ถ้าเกิดว่ามี alert dot show alert คือ true set timeout then let's do 5 seconds then dispatch out alert slice actions dot close alert all right so our alert function set all right finish แล้วครับและข้างใน project ของเรายังไม่มีปัญหา awesome so จะปิดลายไฟล์นี้ let's close out a lot of these files because we don't need them anymore and เราจะ check progress ของเราที่ไหน so set up redux อันนี้คือ done connect front end to back end so proxy front end to back end ข้างใน client side proxy ข้างใน client folder จริงๆ client folder ข้างใน package json file จะมี react bootstrap มี bootstrap มี react dom react redux react router dom ทั้งหมดไฟล์นี้ควรมีข้างใน dependencies ข้างบนนั้นควรเขียนว่า proxy เพราะว่าเราอยากส่งทั้งหมด request จาก front end ถึง back end ใช้ proxy เพื่อนั้นครับ so localhost port 5000 alright และหลังจากนั้นเราจะไปที่ไหน so we've done this part done so เราจะตั้งใจบนสั่งregister form so build out our register form and connect ข้างใน redux reducer และ fetch call และ build express router and controller good thing ข้างใน register form ไม่มี reducer แค่จำเป็นต้องสั่ง fetch call so redux fetch call ไม่มี reducer ข้างใน login form จะมี reducer แต่ข้างใน register form ไม่มี reducer so ข้างใน store or ข้างใน register form ของเรามี register ที่นี่ข้างใน register จะมีวิธีการ form so สั่งนี้ได้ครับ so let's do this real quick ทีเด็กผมอยาก import alert component ของเรา import alert component from /alert component there we go และใช้ form control และข้างในนี้เราจะใช้3 field ข้างในนี้มี username password confirm password so ใช้3 state ข้างบนมี username set username use state const password set password use state the const confirm password set confirm password use state okay so มี3 ตัวข้างในนี้มี type ที่เด็กคือ text มี placeholder คือ username มี value คือ username และมี on change คือ e set username e dot target dot value so that's all we need for our initial form control save ที่นี้ได้และwhoops form is not defined form
และ button ด้วยครับทั้งสองนี้ใช้ได้ so register มี username ข้างบนได้ครับ and we'll put in a class name of my3 give it some margin good enough all right copy นี้ได้ครับและทีนี้เปลี่ยนไป type คือ password oops password เปลี่ยนไปนี้ถึง password and เปลี่ยนไปนี้ถึง confirm password and there we go username password confirm password และข้างล่างทีนี้มี button ของ register และใช้ variant คือ outline primary so ทีนี้มี button มี register username password confirm password จะไม่ต้องเขียนว่า type is a submit และข้างใน form on submit equals to on submit handler okay so ข้างบน const on submit handler เท่ากันทีนี้อยากใช้ฟังก์ชัน async เพราะว่าเราจะเรียก dispatch และใช้ฟังก์ชัน e ข้างในนี้เพราะว่า e.prevent default ไม่อยาก reload page so ข้างในนี้เขียนว่า if username does not equal blank and password does not equal blank and confirm password does not equal blank แต่ว่า dispatch oh no dispatch ทำไมเพราะว่าเราอยากใช้ alert so const dispatch เท่ากัน use dispatch และ import use dispatch ข้างบน from React Redux และข้างล่างที่นี้ alert slice actions dot show alert และที่นี้อยากใช้ message fields must be filled in และ variant danger เราจะเช็คถ้าเกิดว่า Redux store ถูกต้องหรือไม่ถูก oh no let's take a look at what happened why dispatch alert slice actions key and pit t 9 ครับ oh alert slice actions yeah that looks right invalid Redux yeah can pit t9 ครับ oh ขอโทษครับ can pit t9 that's better so ไม่มี function call ทีนี้ข้างใน use dispatch ขอโทษครับ so there we go register fields must be filled in หลังจาก5วินาทีอันนี้จะลบไปแล้วครับ and there we go so ข้างในนี้ if password does not equal confirm password มี else statement และใช้นี้คล้ายกันข้างใน else passwords must match passwords must match so ข้างในนี้มี username และมี password oh no passwords let's refresh real quick ทำไมไม่เขียนpassword does not equal confirm password ผมคิดว่า oh ขอโทษครับ equals yeah there we go passwords must match all right so console.log
call redux fetch call. All right, so ทีนี้มี passwords match ตัวนี้ call redux fetch call so awesome ไปถึง redux store ข้างในนี้ได้ครับ so จะสั่ง user store ของเรา so จะ copy template นี้ครับและใส่ข้างใน user store ได้ครับและลบทั้งสอง show alert และ close alert ลบทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไปถึง user เป็น object และ authorized คือ no or ที่นี้ false ดีขึ้นและเปลี่ยนไป alert คำศัพท์ถึง user แค่นั้นครับและติดตั้งข้างใน main store ได้ครับ so import user reducer from user store และหลังจาก alert มี user reducer alright so ข้างใน user store เราจะทำอะไรบ้างครับเราจะสั่ง const export const user register view เท่ากัน async or ขอโทษครับเท่ากัน user object และ async function ที่นี้และมี dispatch okay sweet let response await fetch slash register user slash register และอันนี้คือ methodคือ post method และ headers content type application JSON และหลังจากนั้นมี body json.stringify และมี user object หลังจากนั้นเราจะรอให้ await response.json และหลังจากนั้น if data.message ถ้าเกิดว่ามีปัญหา or data.error เขียนเปลี่ยนไป this really should be data.error really should write data.error then we can write dispatch alert slice actions dot show alert และเขียนว่า message คือ data.error และ variant คือ danger และถ้าไม่มี console.log data alright so that's our register view และหลังจากนั้นอันนี้จะไม่ถูกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะพยายามใช้ register view ข้างใน register ที่นี้จะมี error ครับ so ที่นี้เขียนว่า await actually we can do a let result or const result equals to dispatch และใช้ await ที่นี้ dispatch register view และมี user object อะไรครับ user object คือ const user object equals to username และ password hey that's nice และ if result push to the login page so จะใช้ function ของ navigate import use navigate from React router DOM และ const nav use navigate และใช้ nav dot push or nav ขอโทษครับ slash login awesome และหลังจากนั้นข้างใน user store ของเรา we also want to do a return true there we go okay just for consistency return false ที่นั่นครับ awesome so ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี้มี register save แล้วครับ let's do all of this correct register hey post failed 404 not found user register expected
อันนี้คือถูกเพราะว่ายังไม่สั่ง backend ของเราครับตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนไปถึง backend และสั่ง backend ของเรา so ข้างใน backend ของเราข้างใน server folder ของเราข้างใน controller ของเราและข้างใน routes ของเราเราจะเพิ่ม register route ข้างในนี้ so router dot post เพราะว่าเราส่งข้อมูลถึง backend so นี่คือ post route นี่คือ register let user register view let user register view ยังไม่สั่งแต่ว่าเขียนข้างบนได้จะบ่นว่า hey ไม่มี register view app crashed requires a callback but got undefined crap alright so จะสั่ง register view ข้างในนี่ so const user register view equals to async request responseและข้างในนี้ user register view แบบนั้นได้ครับ and that solves our error hey cool everything's back to normal และข้างใน register view จะใส่ข้างใน try catch block และข้างใน try catch block res.status for 400 มีปัญหาข้างใน backend และมี error และมี error.message alright และข้างใน try blockทีนี้ so if the user exists we want to report an error otherwise create the user so const user exists equals to await user dot find ในข้างในนี้ username find one ขอโทษครับusername let's do this request.body.username และถ้าเกิดว่ามี if user exists dot length is greater than 0 then we know เรารู้ว่ามีปัญหาuser exists already or else const user equals to await user dot create request dot body แต่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้เราจะเช็คถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะเกิดอะไร so let's do this real quick and let's do a res.status 201 เปลี่ยนไปนี้ถึง201 and let's go to our database ไปถึง database และข้างใน database จะลบ users ข้างในนี้ let's just start with a fresh database และมี users ลบนี้ได้ครับ users ลบได้ and we can get rid of courses and we can get rid of posts ทำความสะอาดทั้งหมดนี้แล้วครับ so ลบทั้งหมดนี้ได้ครับ so มีทำความสะอาดข้างในนี้ไม่มีอะไร collection ข้างในนี้ so now we come into our register view we hit register and oh no 404 not found let's find out what's going on and let's see user/register localhost 3000 not found ทำไมครับ and because we haven't added we have added the user/register and controller is here register view and let's take a look post register and created that works user/register is good so something มีปัญหาข้างใน user store user/register oh เราเพิ่ม proxy และไม่ reset server ที่นี้ so it's still going to the same place so ข้างใน project ของเราไปที่นี้ refresh data and we can get rid of the user's database so we know that it works
And let's try this one more time. And oh, เขียนผิดข้างใน proxy ของผม not that one ข้างในนี่ oh, that's the problem. There we go. And ขอโทษครับ that's better. All right. Register ได้ and perfect เรารับข้อมูลจาก backend ครับแล้วมี username มี password so ข้างใน client or ข้างใน database ของเราครับมี username และมี password ที่นี้ครับ so hey we created our username and we have our password แต่ปัญหาเพราะว่า password เป็น plain text oh no เปลี่ยนไปนี้อย่างไรครับ so ข้างใน register view จะแค่เปลี่ยนไปนาน and ข้างในนี่จะใช้วิธีการ bcrypt so const why did it import that one weird all right so ข้างในนี่ const bcrypt equals to require bcrypt js สำคัญมากใช้ bcrypt js ไม่มี bcrypt ธรรมดาครับ so ข้างในนี่ and let's test our error real quick มี asdf ที่นี่ so ผมจะพยายามใช้ asdf อีกครั้งครับ and register hey user already exists awesome that's a good thing เพราะว่ามี user ข้างในนี้แล้ว check ของเราที่นี่ user exists พันแล้วครับ so let's work on the password so const new password or enc password encrypted password up to you encrypted password equals to await ใช้เวลาน้อยเพื่อhashing so that's why we use an await statement there และใช้ request.body.password และใช้ salt of 10 และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปนี้ถึง username request.body.username และ password คือ new encrypted password แค่นั้นครับ okay so we should be okay with that now so ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปนี้ถึง asdf register นี้และไปถึง login และเราจะเห็นว่าข้างใน refresh hey มี encrypted password ที่นี่ awesome so ผมจะลบทั้งสองนี้ user จาก database ของเราครับเพราะว่าอยากใช้ asdf กับ encrypted password so let's do this one more time register and we registered again และข้างในนี้ refresh มี asdf กับ encrypted password มาแล้วครับ so there we go awesome so เราจะตั้งใจบน login view so ข้างใน notes ของเราครับมี register form built out redux fetch call built out express router and controller และ tested ด้วยครับ so this is done as well awesome so now ตั้งใจบน login form so login form คล้ายกัน register form so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับไปถึง login ได้ครับ paste นี้ได้และเปลี่ยนไปชื่อของ register ถึงlogin ได้ครับและข้างใน function นี้จะลบ dispatch call ที่นั้น and ลบ confirm password ไม่ต้องใช้ confirm password ไม่ต้องใช้ confirm password form และเราจะเห็นดูอย่างไรครับไม่มี user register view แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าอยู่ที่นั้น so confirm password is not up forgot to get it from there confirm password ลบไปที่นั้นและทีนี้ลบนั้นได้ลบนี้ได้ด้วยครับ and there we go so now we have our else call and that is it so ข้างในoh ไม่มี result there we go and user login view let's get rid of all of that and we can keep
There we go. That's better. So login ที่นี่ so ใช้ login อย่างไรครับใช้ login ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า login fields must be filled in so dispatch ที่นี่ถูกต้องครับและมาถึงที่นี่ so let's go with this and there we go so call redux fetch call so เราจะสั่ง redux call ของเราครับ so ไปถึง user store มี register view ข้างบนมีใช้วิธีการคล้ายกันเพื่อ login so we'll call this login view เปลี่ยนไป register view ถึง login so ไปถึง login มี user object ยังมี user object ถ้าเรามี error ที่นั้น console log data แต่ว่าข้างใน data จริงๆเราอยากใช้ reducer ข้างในนี้ so user login view state and action มี return state และ user action dot payload และ authorized คือ true so เปลี่ยนไปทั้งสองนั้นได้ข้างในนั้นและข้างในนี้อยากใช้ dispatch user slice dot actions dot user login และ data ข้างในนี้ alright so user จะไปข้างใน user object ที่นี้จาก object และ action dot payload จะไปข้างในนี้ and that's really it จะสั่ง login method ข้างใน backend ด้วย alright so ไปถึง backend ของเรา actually ก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่าดูอย่างไรที่นี้ข้างใน login function so login.js มี function ที่นี้ user login view import แล้วข้างบน so มี user login view ที่นี้มี nav ที่นี้และมี result nav ถึง profile หลังจากนั้น refresh ที่นี้ไม่มีอะไรไม่มี error ที่นี้และเขียนที่นี้ login asdf hey not found this is good news เพราะว่ายังไม่สั่ง login ข้างใน backend so สั่ง login ใน backend ได้ครับ so let's create this view const user login view async request response และไม่มีอะไรข้างในนั้นตอนนี้actually let's just do this real quick status make sure everything works dot json error dot login view successful let's test that out user login view และข้างใน user routes จะสั่ง router dot post slash login และ user login view controller user there we go so refresh ที่นี้ login and login view successful cool so เราติดตั้งถึง user controller ที่นี้ถูกต้องครับ awesome now เราสั่ง function นี้ได้ครับ so let's test this out มี try catch block และข้างใน catch block ใช้ function นี้ได้ข้างใน error so let's get rid of that first และ const user exists เราจะใช้วิธีการคล้ายๆกัน so let's copy this whole thing and alright const user exists if user exists we want to do find one ที่นี้let me username request body username if user exists then res.status then we want to check password check if the passwords match else so ถ้าไม่มี user does not exist hey cool so user exists actually let's use user instead userดีกว่า
All right, so const compare pass equals to await bcrypt dot compare the request dot body dot password and equal string the hashed string user dot password ta ani if compare pass if true then res dot status 200 dot json user else password incorrect. So password is incorrect. So ผมจะแนะนำไม่เขียนแบบนี้ไม่เขียน errors แบบนี้จะแสดงว่าใช้วิธีการดีขึ้นถ้าเกิดว่ามี error แบบนี้แต่ว่า let's test this out. So we have this user does not exist. So user does not exist. Hey, sweet. มีปัญหาที่นี้ user does not exist และมี password is incorrect. Awesome. So ถ้าเกิดว่าทั้งสองถูกต้องครับ login จะไปถึง profile และมี user มาแล้วทีนี้ So our login method is working just fine และข้างใน profile สั่งนี้แล้วใส่ข้อมูลข้างใน profile แล้วได้ครับใช้ user ข้างในนี้ So let's just toss in equals use selector state dot user และข้างใน profile ของเราครับใช้ข้อมูลที่นี้มี user dot username และมี user dot underscore id So เราจะเห็นว่า use selector not defined import use selector from React Redux and we should have ASDF และ ID ของ ASDF ID ที่นี้เหมือนกัน ASDF มีล่าสุดมี 0f7 ล่าสุดมี 0f7 so we have the right user แต่ว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่า refresh ที่นี้ oh no ข้อมูลทั้งหมดลบไปแล้ว so เราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตแต่ว่าตอนนี้มี register view ถูกต้องมี login view ถูกต้องโอเคแต่ว่ามี profile ไม่มีวิธีการเรียกข้อมูลจาก database ถ้าเกิดว่า login แล้วส่วนมากในแต่ก่อนเราจะใช้ JSON Web Token ส่วนมากเราจะใส่ Web Token ข้างใน application ข้างใน local storage ของเราและใส่ key ข้างใน local storage และใช้วิธีการเรียกkey จาก backend และ compare ถ้าเกิดว่าเรียกข้อมูลจาก database สั่ง verify view ถ้าเกิดว่าไม่ชินกับวิธีการนั้นเห็นวิดีโอข้างบนใช้ user authentication video เขียนในแต่ก่อนจะแสดงว่าใช้ JSON Web Token so วันนี้เราจะใช้วิธีการอื่น more secure more scalable and more functionality ใช้วิธีการของ PassportJS และใช้ session cookies so อยากแสดงว่า actually before going there ก่อนไปที่นั้นเรา login form เขียนนั้นได้ so อยากแนะนำ PassportJS ตัวนี้ครับ so we'll use PassportJS we'll use Passport Local เพราะว่า Passport Local ใช้วิธีการusername password login และหลังจากนั้นเราจะใช้ username password จาก Passport และ Passport จะใส่ cookie ข้างใน browser ของเราครับ so let's take a look at how all this works ผมจะแสดงว่าข้างใน server.js the call front end call เป็นเหมือนกันข้างใน front end ไม่มีเปลี่ยนไปอะไรอันนี้ทั้งหมด front end ดูเหมือนกันข้างใน React Store ดูเหมือนกันด้วยครับไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้แต่ข้างใน back end ทุกทีจะเปลี่ยนไป so ข้างใน back end เราจะไปที่นี่ MERN Passport npm install passport dash local ทั้งสอง express session และ cookie parser so ทั้งสี่นี้ passport local express session and cookie parser install all of these และ
หลังจากติดตั้งทั้งหมดนั้นจะเริ่มโอเคอยากแนะนำ PassportJS ข้างใน PassportJS มี simple unobtrusive authentication for Node.js และเราจะเห็น documentation ของนี้ครับ documentation แปลกนิดหน่อยแต่ว่าหลังจากชินกับ documentation เป็นง่ายๆ so ไปถึง general ทีเด็กและข้างใน general จริงๆควรไปถึง configure หลังจากนั้นไป authenticate so เราจะไปถึง configure ทีเด็กและข้างใน configure เราจะใช้วิธีการที่นี่เพราะว่าใช้วิธีการFor example, the following uses local strategy for username and password authentication. So copy นี้ทั้งหมดได้ครับ So ผมจะสั่ง middleware folder, make dir server middleware, le touch server middleware passport middleware or PassportJS middleware แล้วแต่คุณครับ .js so middleware PassportJS middleware ใส่ทั้งหมดข้างในนี้ได้ครับและผมจะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับ and we're gonna have some errors in here เราจะมีปัญหานิดหน่อยแต่จะแสดงว่าแก้ปัญหานี้อย่างไรครับและเราจะ import user ที่นี้ด้วยครับ so const user equals to require schemas user schema okay cool และหลังจากนั้นอันนี้จะแค่อธิบายว่า line โดย line โดย line ทำอะไรบ้างครับและล่าสุดมี serialize และ deserialize อันนี้สำคัญ so เราจะ copy ทั้งสองนี้และใส่ข้างในไฟล์นี้ได้ครับและ there we go and that's it และข้างหลัง module exports passport all right so ใช้ passport primary ที่นี้ so passport package มาที่นี้และเราเปลี่ยนไป passport package นิดหน่อยและ export passport package นี้ so ใช้ passport package อย่างไรข้างใน project ของเราไปถึง server.js ระหว่าง express.js และข้างบน routes.js อันนี้สำคัญมากจำเป็นต้องใช้ข้างในนี้มี3 package จำเป็นต้องใช้ข้างในนี้ครับ so ใช้วิธีการ express sessions so const or tdec cookie parser could require cookie parser const session require express session และ const passport require ไม่ต้องใช้ require passport session oops require มาจาก middleware ของเราครับ ./middleware/ passport JS middleware so app.use cookie parser app.use session แต่ว่า session ใช้อย่างไรครับมี express session ที่นี้มีข้างใน documentation app.use session แบบนี้ครับ so we're gonna pop this in here และเปลี่ยนไป keyboard cat ถึง spot skills อันนี้แล้วแต่คุณ secret up to you ก็ได้ครับแต่ว่าใช้ secret ข้างนอก project นี้ไม่เคยshare secret อาจจะมาจาก process env so it's probably a good idea ใส่ข้างใน env file ของเราครับ so session secret เท่ากัน spot skills แบบนี้และเราจะใช้ session secret ข้างใน server.js so ใช้ process .env .session secret so session secret this session secret ที่นี้ so ใช้แบบนี้ได้ครับและ resave อันนี้ทั้งหมดเราจะแสดงว่าข้างในอนาคตใช้อย่างไรและข้างใน documentation จะแสดงว่าใช้ฟังก์ชันนี้อย่างไรครับ oops wrong direction และจะไปถึงconfigure actually authenticate where is actually it isn't configure ขอโทษครับ so ข้างใน configure มีใช้นี้ทั้งสอง app.use passport initialize app.use passport session so ใช้ทั้งสองนี้ได้ครับและ save ได้ and let's take a look our session deprecated request.secret secret option at the server interesting
secret deprecated. Let's change this up real quick. That's a weird error. I have not seen that before. Let's try this. Secret equals process.env. Session secret. And let's try that. Still doesn't like it. Interesting. Well, and that apparently is better. Option at. Okay. All right. So มี secret ข้างในนี้ผมจะจำเป็นต้องเห็นว่าทำไมไม่ใช่ process env ข้างในนั้น but we'll see. Try one more thing. It is possible. Require .env.config. And maybe that is blank. Oops. Okay, that's better. So I don't think I was importing process env correctly. So that's better. So ใช้ข้างใน env file ได้ครับ Alright, so coming back to server.js มี cookie parser, secret session or session และมี passport. Alright, so หลังจากนั้นไปถึง login view และข้างใน login view จะ comment out ทั้งหมด login view นี้และ import ข้างบน const passport equals to require /middleware/passport middleware และเราจะใส่อะไรข้างใน user login view ใช้ authenticate ข้างบนและใช้ custom authentication so custom callback ใช้วิธีการนี้ครับ so จะ copy ไม่ทั้งหมดนี้ copy จนถึงที่นี้และข้างในนี้ใช้ passport และเพิ่มคำศัพท์ next ข้างใน user login view so มี passport authenticate local มี function ที่นี้และข้างใน return ผมอยากใช้ return res.status.404.json มี error ที่นี้ invalid username or password login and ที่นี้เปลี่ยนไปถึง res.status 200 อันนี้คือ successful และกลับ user ได้ครับ awesome so ข้างใน project ของเรา let's see what happens ผมคิดว่าจะมีปัญหาครับ so we are going to get an error so error ที่ไหนครับ user valid password is not a function so ข้างใน documentation จะมี user valid password ที่นี่แต่ไม่มี function ของ user valid password so เราจะใช้ bcrypt ข้างในนั้น so const bcrypt equals to require bcrypt.js และเปลี่ยนไปนี้ถึงถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่ถูก so if this fails so we want to keep that not in there not correct if this is not good await bcrypt.compare password มาจากที่ไหน password มาจากที่นี้และ user.password user.password มาจากที่ไหนมาจากที่นี้ครับ so this is really confusing เพราะว่าไม่มี user object แต่ว่ามี user object ที่นี้จาก result ของนี้จะใส่ข้างใน user ที่นี้และข้างในนี้ใช้ user ที่นี้ password มาจาก function ข้างบน so this is request.body อันนี้คือ user item so it's a little confusing แต่หลังจากนั้นมี password มี user ถ้าเกิดว่านี้ไม่ถูกอันนี้จะไม่ผ่านจะมี incorrect password แต่มีปัญหาเพราะว่าเราใช้ await function ที่นี้จะไม่ต้องเปลี่ยนไป function ข้างบนถึง async function so let's make sure all of that goes correctly and log in again and hey it does work มีข้อมูลที่นี้
และมี profile ที่นี่ that's pretty sweet so จะไปถึง login อีกครั้งและข้างในนี้ถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า ASDF มี incorrect username login hey invalid username or password login มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี่ครับ invalid username or password login hey pretty sweet so อันนี้ถูกและ password ไม่ถูกมี invalid username or password login okay so ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป error นั้นเปลี่ยนไป error นั้นอย่างไรครับ console.log เขียนว่า info และเขียนที่นี้ refresh อันนี้ incorrect username login และ incorrect username info มาจากที่นี้ incorrect username มาจากที่นี่ครับ so if we wanted to ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไปข้อมูลและแสดงข้อมูลดีขึ้นที่นี้เขียนว่า incorrect username จาก back end ถึง front end ได้ครับผมจะไม่แนะนำใช้วิธีการแบบนี้ใช้แนะนำหรือจะผมแนะนำใช้งานวิธีการนี้เพราะว่าอันนี้สะอาดกว่าดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so เขียนว่า if info return res.status 403 404.json มี error info message so เขียนแบบนี้ได้ครับและ login และ incorrect username ทีนี้และเปลี่ยนไปนั้นและเปลี่ยนไป password incorrect password ทีนี้ผมจะไม่แนะนำเขียนแบบนั้นเพราะว่าวิธีการใช้ invalid username or password login ดีกว่า this is so much better เพราะว่าใครจากข้างนอกไม่รู้ถ้า username ใน database หรือไม่รู้ password ในไม่รู้ username หรือ password มีปัญหา so it's harder for external people to find if this is valid or not สำคัญมากทีนี้คือ request login user so ฟังก์ชันนี้จะทำอะไรบ้างครับใส่ข้อมูลของ user ข้างใน request ของเราครับทำไมนั้นคือสำคัญมาก so ผมจะแสดงว่าที่เด็กก่อนผมอยากแสดงว่าจะเกิดอะไรข้างใน application ของเราข้างใน cookies ของเรา so ข้างใน server.js file นี้ผมเขียนผิดนิดหน่อยครับทีนี้ cookie secure ลบ secure equals true เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ใน production เป็นจริงๆใช้ใน domain ได้แต่ข้างใน development จริงๆไม่ต้องใช้ secure is true so we're going to remove that for now และใช้ cookie parser ใช้ข้างหลังที่นี่ขอโทษครับและใช้ secret ข้างใน cookie parser เพราะว่า cookie parser จำเป็นต้องอ่านทั้งหมด session so จำเป็นต้องใช้ secret เหมือนกันระหว่างทั้งสองฟังก์ชันนี้ครับ so we're just going to pop that in there and then we should be able to มาถึง login ได้และหลังจาก login มี cookie มาข้างใน browser ของเราครับที่นี่ so ข้างใน browser มี cookie ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง network ของเราเราจะเห็นว่าที่นี่มี login และข้างใน login let's go back to this real quick and I want to refresh ไม่มี login อะไรข้างในนี้ผมจะเขียนว่า ASDF และข้างใน application ลบ cookie นี้ทีเด็กและข้างใน network ไม่มีอะไรข้างในนี้ไม่มี cookie ข้างในนี้ so เขียนว่า login so มี login อันนี้คือ document type fetch และ initiator คือ user store so เราจะเห็นข้างในนี้มี response header อันนี้คือ response header เป็น set cookie ข้างในนี้ so อันนี้คือ set cookie ข้างใน application ของเราข้างใน cookies และอันนี้คือ value ของ cookie ที่นี่ครับอันนี้เก็บข้างใน memory ของ backend server ยังไม่เขียนถึง server ถึง database จะเก็บทั้งหมดข้อมูลข้างใน memory so scale ได้ครับและจำเป็นต้องใช้ถ้าเกิดว่ามีมากกว่าล้านคนใช้ไซต์เหมือนกันใช้ memory เยอะมากได้ so ข้างใน network มี login และมี request headers ไม่มีอะไรข้างในนี้ครับ so
ถ้าเราจะไปถึง login อีกครั้งและเขียนว่า ASDF จะเห็นว่าข้างใน login ข้างใน request headers ไม่มีอะไรข้างใน request header นี้มี cookie ว้าว cookie มาจากที่ไหนครับ browsers จะอัตโนมัติเรียก cookie ของsite และส่งให้ข้างใน request headers กับ request ที่นี่ครับ so the login will automatically grab the cookie and send it with that's a browser's functionality so browser จะส่ง cookie ID ที่นี่ถึง backend ของเราและ backend ของเราจะเห็นว่า hey cookie ID มี state อะไรข้างใน backend มี database ข้างใน memory ของ sessions และจะเห็นว่ามี ID นี้ state ของ request.user อะไรครับ login แล้วไม่ login มี request user ไม่มี user so จะแสดงว่าใช่นี้อย่างไรจะแสดงว่ากับ profile นี้และ app.js so จะแสดงว่าข้างในนี้มีสั่ง route อื่นจะสั่ง verify route or get user router dot get slash verify และ user verify view และ user verify view ยังไม่สั่ง user verify view และข้างใน user controllers ข้างใน const user verify view equals to async request response ทีนี้เขียนว่า if request.user then res.status 200.json และเขียนว่า user ที่นี้ or request.user ขอโทษครับและถ้าเกิดว่าไม่มี res.status 400.json or 403.json มี error please log in again okay so ใช้ user verify view ยังไงครับใช้ข้างใน app.js ข้างใน protected route so user verify view alright so ข้างในso ข้างในapp.js ใช้วิธีการของ user verify view ข้างบน so ใช้ use effect ใช้ single time ใช้ข้างบนที่นี่ const dispatch equals to use dispatch และข้างในนี้ใช้ const verify user equals async function ที่นี่และ await dispatch user slice actions oopsไม่มี user slice actions ใช้ verify view จาก user store so ใช้ข้างใน user store มี verify view so const export const user verify view equals to ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มี token แค่มี get view แค่นั้นครับ so async มี dispatch และข้างล่าง dispatch จะมี let res equals to await fetch และใช้ user slash verify และนี่แค่ get view await res.json และมี if data copy ทั้งหมดข้างบนได้ครับ so มี error มี data ที่นี่และ user login แล้วครับ so ใส่ข้างในข้อมูลได้ครับ so pretty quick we'll get the data back เราจะรับ data หรือเราจะรับ error จากที่นี่ถ้าเรามีรับ data ใส่ข้างในนี้และ authorized ได้ด้วยครับ so let's go back to app.js let dispatch user verify view จาก user store และใช้เรียกแบบนั้นก็ได้และข้างบนมี loading
whoops, loading, set, loading, use state, true, and ทีนี้ set loading คือ false และทีนี้ verify user เรียกแบบนั้นได้ครับและข้างใน routes ใช้วิธีการข้างในนี้ของ loading not loading so this will be false first และเขียนว่าทีนี้ loading และ should be all we need use dispatch lim so import use dispatch from React Redux and there we go and oh no oh whoops user verify view ข้างใน backend ของเรามีปัญหาครับเขียนผิดที่นี้ครับ request the response there we go and that's better and oh no มี verify มีปัญหาครับทำไม so typos all over the place ขอโทษครับ and that should be okay there we go so me please log in again hey เพราะว่าไม่มี request.user so ที่นี่เขียน login ได้ครับหลังจาก login มี profile ที่นี่และถ้าจะ refresh ที่นี่ hey มี profile จะอยู่ที่นี่เพราะว่า app.js จะรับข้อมูลจาก backend so now we have this profile so let's do this let's log out เราจะไปถึง log out และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so เขียน log out function อย่างไรครับ so ข้างใน user store มี user verify view มี export const user logout view คืออะไรครับ async dispatch res let res equals to await fetch slash user slash logout และ logout คือ get request เพราะว่าเราจะแค่เขียนว่า logout และใช้วิธีการ data equals to await res dot json ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเขียนปัญหาที่นี้และใช้ user logout data และข้างในนี้เขียน user login copy นี้ได้ครับและ user logout ไม่ต้อง clear อะไรข้างใน cookies แค่จำเป็นต้อง reset user ที่นี้ถึงnone แค่นั้น and authorize คือ false แค่นั้นครับ so that's our log out view user log out และสั่ง log out function ข้างใน controller ได้ครับ so controllers มี verify view const user logout view equals to async request response และข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า if they're already logged in then request dot log out so by tini actually let me make sure I have the syntax right oh request and I think my user controller may request log in I think this is log out but let me make sure log out request log out แค่นั้นครับ so ใช้วิธีการนั้นได้ครับ and request log out แค่นั้นครับ or else please log in again so ใช้วิธีการที่นี้ใช้ user log out view ข้างหลังและข้างใน user routes router dot get slash log out user log out view
so user logout view user logout view so ข้างใน function นี้ครับมี user logout ไปถึงไป header ของเราข้างใน header ของเราเราจะมีconst logout handler equals to async และทีนี้ไป let's see we're for now we'll just log out and keep it the way it is try dispatch const dispatch equals to use dispatch the const import use dispatch from React Redux the logout handler dispatch wait user logout view และทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง on click logout handler alright so มี profile ที่นี้ไม่มีข้อมูลของ login แล้ว so verify ที่นี้ไม่ login actually the backend seems like there's a problem interestingทำไมมีปัญหาที่นี้403 forbidden am I oh I think in my profile ขอโทษครับข้างใน profile เราจะใส่ alert component there we go please log in again so ถ้าจะไปที่นี้ไปถึง logout ได้และไปถึง login so เขียนว่า login ที่นี้ login และ refresh ที่นี้ก็ได้ครับและจะ click logout และ refresh ที่นี้ and we should ทำไมไม่มี logout all right oh I think ที่นี้มีปัญหากับ oh my verify is still working so I am not logging out and let's see what I did wrong header console.log logout view and what I want to do I think in my user store is user logout so I am not getting log dataเพราะว่าไม่มี data store line 60 that's still working ทำไม verify view ยังทำงานถูกต้องครับ okay so I have a problem มีปัญหาน้อยกับ timing okay so loginไป login ได้ถึง profile ก็ได้ครับ and that works now I click log out and I should be logged out refresh tini and it's not working let's go to our user controllerเพราะว่าไม่มี res ที่นี่200.json error user logged out successfullyที่นี่ let's do that
and let's send a message and ข้างใน user routes or user store ที่นี่มี dispatch alert slice actions dot show alert message data dot message and we have variant success. All right, so teamy. All right, perfect. Please log in again. Log in. Log in. There we go. Click log out. User logged out successfully. Awesome. Woo! So the problem before teeny kangnaiไม่มี response ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขียนว่า request logout จำเป็นต้องส่งให้ response ด้วยครับ so now we have a please log in again to see the profile ตอนนี้ใส่ private route ได้แต่ไม่จะแสดงว่า private route แต่แค่อยากแสดงว่า authentication function และ cookies so before we go แค่อยากแสดงว่าข้างใน browser ของเราครับดูคุกกี้อย่างไรครับ so เราเห็นว่าข้างใน application มีคุกกี้ที่นี้และ let's walk through that process one more time delete cookie จากที่นี้และข้างใน project ของเราไปถึง login ได้ครับ refresh ข้างในนี้มี network ที่นี้ and มี verify ที่นี้ verify view automatic จะใส่ cookie ข้างใน project ของเราครับ so I'm going to get rid of this real quick จะ delete นั่นได้และข้างในนี้ ASDF ใส่ข้างในนี้มี login ข้างใน project request headers ไม่มี cookie อะไรข้างในนี้และข้างใน application มี cookie ข้างบนที่นี้ so ถ้าเกิดว่าผมจะพยายาม refresh ที่นี้จะเก็บข้อมูลที่นี้ไม่ต้องทำอะไรบ้างเพราะว่า verify view ข้างใน app.js จะเช็คถ้าเกิดว่า user login หรือไม่ login so อันนี้ refresh cookie ข้างในนี้ได้ครับ so หลังจาก refresh cookie ข้างในนี้เราจะเห็นว่าข้างใน network ทุก request มี verify จะมี cookie ที่นี้จะเช็คข้างใน memory ของ server ข้างใน database ข้างใน memory ถ้าเกิดว่า status ของนี้ถูกหรือไม่ถูกถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง log out ที่นี้ hey user logged out successfully cookie จะอยู่เหมือนกันข้างใน database ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าที่นี้ผมจะเขียนว่า refresh ที่นี้ verify จะปิดเพราะว่ามี error 400 please log in again if I want to see the profile so หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากเห็น cookies ข้างใน browser จริงๆไปถึง privacy and security ไปถึง cookies and other site data ไปถึง see all cookies and เรียก local host มี1 cookie มี connect.sid และที่นี้มี name connect.sid อันนี้คือ cookie id domain is localhost path same site connection only accessible to the script not accessible to the script not accessible outside of this domain so แค่ข้างใน domain นี้เรียก cookie นี้ได้ครับ and มี expires เมื่อไรครับ set cookie เมื่อไรทีนี้และ ends when the browsing session ends so ทีนี้ผมลบได้ลบ cookie นี้ได้ครับ so I'm gonna get rid of that cookie and it's really annoying so if I search for localhost in here againไม่มี cookie ที่นั่น so let's go back to our project and come back into login and log in again and จะไปถึง settings และข้างใน site settings and cookies localhost hey we have a cookie here awesome so if I remove this I would think ผมคิดว่า hey refresh ข้างในนี้ hey log in again มี cookie ข้างใน application มีที่นั้นและข้างใน settings มีควรแสดงที่นี้ but it doesn't show up now it shows up I have to refresh this page so it can get a little annoying so localhost ที่นี้มี connect.sid มีข้อมูลที่นี้ so we're gonna change the cookie expiration so เพิ่ม expiration ข้างใน cookie ล่าสุดและข้างใน project ของเรามี index.js or ขอโทษครับ server.js และ cookie มี max age และข้างใน max age จะแค่ใช้เบอร์แบบนี้
we'll just see what happens with a max age like that. And we'll go back in here. Le refresh Kang Nai ni. Please log in again. Le Kang Nai settings Kong ni. Let's get back out of here and search for a cookie again. Localhost, me one cookie. And there we go. Me expiration Kang Nai ni. Me expiration Prung ni. So it's basically a little over 3 hours from now is December 12th. Me 3 ชั่วโมงในอนาคตจะ expire. So เปลี่ยนไปนี้อย่างไรครับจริงๆ this is really confusing, but it's days 1 times ชั่วโมง hours times minutes นาที times วินาที times 1,000 อันนี้คือคุกกี้ของ30 วัน so let's go back อันนี้ตอนนี้เขียนว่า Sunday December 12th 2021 อันนี้ created December 11th so เราจะกลับไปที่นี่ log in แล้วและ log in และไปถึง settings อีกครั้ง come back search again and there we go and see what we have ตอนนี้ Monday January 10th at 11:26 a.m. or p.m. So this is a 30-day cookie. So now we can set a 30-day cookie. ถ้าเกิดว่ามี3 เดือน cookie เปลี่ยนไปถึง90 days ได้ครับและ refresh ข้างในนี้และ cookie จะ refresh และ update ด้วยครับ so this should refresh in here as well. So let's take a look and we have a 90-day cookie now. So Friday March 11th 90-day cookie ลบไปแล้วหลังจากนั้น so this will be good so มาถึงไซต์อีกครั้งและเก็บ state ของเราจนถึง log out ได้ครับ so now if we log in cool there's my profile I should be able to close the browser come back to the browser and we have a profile and my cookie is still good I am still logged in haven't clicked log out I can even open the browser come back to it doesn't matter เพราะว่าทั้งหมด session save ข้างใน cookie ของผมถ้าเกิดว่าผม log out state ของผมจะอยู่ข้างใน cookie ด้วยครับ so this is all stored in the backend database ถ้าเกิดว่า backend database ของ session ของเราลบไปแล้วทั้งหมด client session ลบไปแล้วด้วยครับ soผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ cookies ใช้ register อย่างไรใช้ login อย่างไรใช้ PassportJS introduction อย่างไรจะทบทวนเราทำอะไรบ้างครับเราแค่สั่ง PassportJS middleware จาก documentation ของเราทีนี้ไม่เปลี่ยนเยอะแค่เปลี่ยนไป valid password หรือไม่ valid password ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ function valid password จาก documentation ทีนี้ใช้วิธีการจากใช้วิธีการข้างใน schema ใช้ schema method valid password และใส่ข้อมูลข้างในนั้นเพื่อ password แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ bcrypt ข้างในนี้ directly อย่างไรครับและใช้ await function และ async เปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยและข้างใน server JS สั่ง passport กับ sessions อย่างไรครับ so this takes the place of JSON web tokens และ scale ด้วยครับ so JSON web tokens a little cumbersome a little confusing this is very confusing but scales much easier with more information and easier configurations in the future with more capability Facebook Twitter Google all these other options และหลังจากนั้นใส่ข้างใน user login method จำเป็นต้องใส่คำศัพท์ next ข้างใน user login view และหลังจากนั้นมี passport authenticate คือคำศัพท์ใช้ local ที่นี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปในอนาคตใช้ Facebook ใช้ Twitter ใช้ Google Auth หลังจากนั้นข้างในนั้นมี info ถ้าเกิดว่าอยากใช้ custom errors ที่นี้ใช้ได้ครับ so I'm going to get rid of that and we have invalid username or password here and then we return the user ในสถานการณ์ของเราใน project ของเราผมอยากส่ง user ถึง React Redux เพราะว่าอยาก save ข้างใน store และหลังจากใน store ใช้ข้างใน profile ใช้ที่ไหนก็ได้และหลังจากนั้นเราสั่ง verify view อันนี้ verify view เราจะเปลี่ยนไปในอนาคตใน project ถึง login required
middleware view และหลังจากนั้นถ้าเรามี request user จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ถ้าเราไม่มี request user ไป login อีกครั้งได้ครับและมี log out function สำคัญมากใช้ request or res status ที่นี่เพราะว่าถ้าเราไม่มี response front end จะรอเวลานานมากถึงมี response ถูกครับ so with that ผมหวังว่าอันนี้ช่วยสร้างpassport project และเข้าใจ passport นิดหน่อยและ introduction ถึง passport MERN Mongo Express ทั้งหมด project ร่วมกันข้างในวิดีโอนี้ครับ alright so with that I hope this has helped you understand how to register users, log them in with Passport, and then keep them logged in with session cookies, and then how to actually modify cookies as well. So, ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody.